Гьанже нилъеца рагӀи кьолеб буго, диналъул вацал, Хьагари районалъул имам МухӀаммад Сайфуллагь бугелъул жиндирго хӀалтӀиги тун, ахӀун гӀолохъабго ругелъул хӀалтӀулагоги тун вачӀана гьав чи, Аллагь разилъеги асасан нилъги кӀодо гьанив вачӀарав дугура. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе квешаб тезе тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъее ратӀалъарал диналъул вацазе, яцазе ахиралъе тӀураб батаги. Гьезда хадуб унеб къоги Аллагьас нилъее киназего хӀусну хаватиматги кьун, рухӀ бахъиялда аскӀоре тӀун ккезареги, БетӀергьан Аллагьас. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабигун цадахъ вугеб заманаялда аскӀосан ун буго цо жаназа, асхӀабзабаз бецун буго. Аварагас абун буго: «Важабат». Цоги жаназа араб мехалъ, какизе лъугьараб мехалъ, асхӀабзаби аварагас гьебго рагӀи абун буго: «Важабат», тӀалъана абураб гӀи буго магӀна. АсхӀабзабаз цӀехон буго: «Чияс авараг, щиб жо тӀалъараб?» ГӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Нужеца гьадав цояв веццанаха, нужер нугӀлъиялда рекъон гьадасе алжан тӀалъана. Нужеца гьав цояв какана, гьеб нужер нугӀлъи Аллагьас къабул гьабун, гьадасе жужахӀ тӀалъана. Нуж руго нугӀзал жакъа дуниялалъул рокъоб гӀадамазе къимат кьезе Аллагьас цебе». Аллагьас нилъ гьареги, мехалъ, нилъ цереса араб мехалъ, гӀадамаз лъикӀав чи вукӀана, мунагьал чураги, цӀакъав чи вукӀанайилан абун рецц гьабулезасан. ГӀадамазул рецц къваригӀун гуро, кинниги гӀадамазда лъала гӀадамазе къимат кьезе гӀемерисеб. Аллагьас алжаналда жаниб хӀал батаги, ватагӀалилги, жиндир ният бацӀцӀадаб букӀун батила чанго соналъ. Гьедин ракӀалде щвей гьабизе ккани жамагӀаталъ, гьеб кӀудияб рохел буго чияс цевеса араб мехалъ, щай абунани, ракӀбацӀцӀалъи гьечӀонани, гӀадамасул асар хутӀуларо. Имам Нававияв, къуддиса сирругьу ва рахӀимагьуллагьу, нилъее баркат щваяв, гӀемер чиясда рагӀарав чи ватила, 50 сон барав чи вукӀана, хъизамцин гьабичӀев, ШафигӀи мазгьаб жинца чӀарарав, бацӀцӀадаб гьабурав чи вукӀана имам Нававияв, жиндир Мингьаж абураб тӀехьги хъварав. Гьесул заманалда, гьес хъварал тӀехьал рикӀкӀани жиб-жиб къоялде, заманалде бикьун, цо-цо къоялъ чанго листалъул жо хъван бугила досилан, гьебгощинаб гӀелму гӀадамазе нахъа тарав чи вукӀана имам Нававияв. Аби буго, досул заманалда досасе бергьараб гӀелму бугел гӀезегӀан чагӀи рукӀана. Досасе цӀикӀкӀаралги рукӀана, амма досда данде рахъаралги рукӀана дол хӀакъикъаталда. Доб ният бацӀцӀад гьечӀелъиялъ, дов валиясе зарал гьабиялъ, досда данде рахъиялъ, дос хъвараб гӀелму гӀадамазда гьоркьоб цӀикӀкӀараб бугонаниги, кигӀан пайда бугеб гӀелму бугонаниги, гӀадамазда гьоркьоб доб хутӀичӀо, тӀобитӀичӀо доб, гӀадамазда гьоркьоб машгьурлъичӀо, имам Нававиясул гӀадин цӀарги хутӀичӀо, гьеб мехалъ жакъа дуниялалда имам Нававиясул гӀадин гӀемераб тӀехь цӀалулев чи ватиларо. Цо сон букӀана абулеб, Риядус СалихӀин абураб имам Нававиясул хӀадисазул тӀехь буго, дуниялалда тӀад бищун гӀемераб цӀалулеб тӀехь бугила Риядус СалихӀин абун. Гьединаб жо буго, гӀадамасул ният бацӀцӀадаб бугонани, жакъа дуниялалдаги Аллагьас гӀадамазда гьоркьоб цӀар тола, метер ахират щвараб мехалъги дов вукӀинарищха. Аллагьас лъареги ният бацӀцӀадал чагӀилъун. ГьечӀонани, ният бацӀцӀадаб гьечӀонани, мехалъ, аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кида гӀорезе кколеб жо буго. Имал мунафикъасул, я дов фасикъав чиясул, квеш гӀамал чиясул рия цӀакъ дагьаб гуреб букӀунарил абулеб буго. Какалде хьвадулеб, кӀалалде хьвадулеб, хатмалде хьвадулеб, мажгиталде вачӀун чи хӀинкъизе ккараб жо буго, жиндир гӀамал бацӀцӀад гьечӀода буго, бацӀцӀадаб буго абураб жоялда тӀад. Гьеб жоялда гӀорезе ккола. Бисас аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Къиямасеб къоялъ Аллагьас цеве щвараб мехалъ, лъабго чи вачӀине вугила, хӀисаб-суалалъе цеве вахъизеги гьавун, гъозда кӀал гьикъизе буго Аллагьас. Щал гьел абунани, Аллагьасул диналъул рухӀ кьурал чагӀи. Гьеб мехалъ, гьединго садакъа, гӀелму цӀаларав чи, садакъа кьурал чагӀи. Гъозда цӀехезе буго, щиб нужеца гьабураб? Щивас абиларищха, жинца Аллагьасе гӀоло рухӀ кьуна. Гьав цоясги абила, гӀелму цӀалана, жинца Аллагьасе гӀоло Къуръан малъана. Гьав цоясги абила. Гъозда абизе бугила Аллагьас, нужер гьеб гьереси буго. Нужеца, нужее бокьун букӀана Аллагьасе гӀоло чӀварав чи вуго, бахӀарчи чи вуго, цӀар щвана нужее. Гьав цояс абизе буго, дуца гӀелму щай цӀалараб? Ва мутагӀил вуго, гӀадамазул кумекги букӀине, гӀадамазул авторитетги букӀине, ккараб бакӀалда кумек къварагӀани, мина-къай гьабулеб мехалъ кумек букӀине, цӀалулев чи вугил абун. Гьеб ният букӀана дур, щвана дуе гьеб. Гьединго садакъа кьурав чияс гьебго жо абизе бугила. Гьелъ нилъ жакъа хӀакъатал щибав чи батӀалъи гьечӀо, устарасухъа аравги, хатмалде хьвадулевги, мажгиталде вачӀунев чи хӀинкъизе ккараб жо буго, гьабулеб жоялъулъ рацӀцӀалъи гьечӀолъи букӀинадайилан абун. Щай абунани, Аллагь вуго вацӀцӀадав, гьеб мехалъ Аллагьас бацӀцӀадаб жо гурони къабул гьабуларо. 100 процент бацӀцӀадаб жо гьечӀонани, гъорлъ чороклъи жо бараб жо БетӀергьан Аллагьас доб нахъ босуларо, къабул гьабуларо. Аллагьас нилъ гьабулебщинаб жо бацӀцӀадаб гӀамал гьабулел чагӀилъун Аллагьас нилъ киналго гьареги. ГӀезегӀан лъикӀ гӀамал гьабула, Гьабулебщинаб жоги гӀезегӀан букӀуна, гьабуларого гьечӀо гӀадамаз. Машааллагь, садакъаги гьабула, хайратги гьабула, гьалегощин 700 000 гъурущ кьезе кканани, конкурсалъе дамакъа жо гуро, гьелги сахавал чагӀи руго. Гьеб мехалъ гьабулебщинаб жоялъулъ, амма букӀине кколаха ритӀухълъи. ТӀарикъаталъул тӀахьаз абулеб жо щиб жо? ТӀарикъаталъул тӀахьаз абулеб жо буго гӀадамасул гьабулебщинаб жоялъулъ рацӀцӀалъи. Гьеб буго тӀарикъаталдаса бугеб мурад. ГӀадамаз гӀемераб бицуна, цоял гьанже байбихьун тӀарикъат какизе. Абдуабил абун цӀар щайгу какизе байбихьараб? ТӀарикъатал ругин абун ругел чагӀазул хьвадиялъул квешлъиялъ байбихьан доб. Добги буго доб какул чагӀазул бичӀчӀунгутӀи. Жакъа бусурбаби щай какулел ругел? Ислам бацӀцӀадаб жо гьечӀо букӀун гуро. Ислам буго Аллагьасул дин. Диналъ гӀадамаз квеш жо малъуларо. ГӀадамаз ислам какизе байбихьана бусурбабазул хьвада-чӀвади квешлъиялъ. Цо чияс рагӀи кьунани капурзабазе, нужее жинца щибниги гьабиларил абун тӀаде восани цо бусурман чияс, цогидав чи гьесда хъвалеб къагӀида букӀунароан. КигӀан дагьабниги чияр жол квер бегьулеб къагӀида букӀунароан. Мунафикъ лъалев вугонаниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда данде кӀалъарав, хъачӀгоги кӀалъарав чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, чӀвалищин абун ГӀумар асхӀабасги Халид асхӀабасги абураб мехалъ, гьев чи как балев чигӀаги вугорил абун, яги гӀадамаз абила гури, гьанже МухӀаммадица жиндирго асхӀабзаби чӀвазе байбихьанил абун. Гьединги чӀвачӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьадаб цере рукӀарал нилъер умумузул букӀараб, гьеб мехалъ нилъее щвезегӀан бачӀараб имамзабазул букӀараб хьвада-чӀвади нилъеца теялъ байбихьана ислам какизе. Гьебго къагӀида жакъа устарасухъа аращина чияс, гьеб мехалъ жиндир къваригӀищин жоги гьабун, мадугьалихъе кканиги, цо гьитӀинаб дуниялалъул магӀишаталъе гӀоло ккананиги, дабарагӀиги гьабун, гьедин жинщин нужер тӀарикъат букӀунейилан абун гӀадамаз абулеб хьвада-чӀвади нилъеца гьабиялъ ккана устарзабаздаги, гьеб мехалъ тӀарикъаталдаги муридзабазда гӀадамаз кӀалъай. Амма гӀадамги кӀалъазе, гӀадамас рагӀи абизегӀансеб бацӀцӀадаб жо тӀарикъат букӀинчӀо доб. ХӀасан устарас тӀахьазда хъвараб жо бугоха, цо чи вукӀун вуго 30 соналъ тӀоцебесеб рядал бан буго цо чияс как. Цо къвалъ кватӀун вуго дов, тӀоцебесеб ряд, цо къвалъ кватӀун кӀел рядал ккун вуго дов. Гьасда ракӀалде ккун балагье, гӀадамазда жо вихьила, кидаго ругьуна гьагъаб бакӀалде вачӀун ругьуна чи, метер къвалъ гьагъаб бакӀалде гӀадамаз вихьана, асул рекӀелъ цо жо рехун буго, балагье, гӀадамазда жо кӀел рядал вихьан хажакъал абураб магӀнаялда. Гьас хӀисаб гьабун буго, 30 соналъ бараб как бецӀун буго дос. Щай гъоб? Гьагъадин жо гӀадамасе гӀоло букӀун бугури, гьаб жо гъолъ жиндир хӀалтӀун бугури, гӀадамасе гӀоло ил абураб жо. ГьедигӀанги рацӀцӀалъи гьечӀолъи диналъ биччаларо. Гьеб диналъул кинаб жо тӀокӀел гьабизе малъулеб жо буго жакъа нилъеда Аллагьас малъун кьураб тӀарикъат. Гьаб тӀехьги кӀудияс хъвараб, тӀабигӀат-хасиятги, гьаб хӀакъикъаталда унго-унго нилъер гӀадамазе къваригӀараб жо. Жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, магӀишат сабаблъун, дуниялалъул жо сабаблъун, чамсо ракӀ хвей кколеб. Жив витӀарав вукӀинги лъан дагӀба тарав чиясилан абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, алжаналъул бакьулъ балила Аллагьас рукъ. ВитӀарав вукӀин лъалев, точно лъалев, мун витӀарав вугев чи мекъи вуго, вукӀаниги бокьуларо Аллагьасе дагӀба гьабизе. ГьедигӀанги гӀадамас ракӀ хвезабизе бокьуларо Аллагьасе. Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал щибилан абуни, Аллагьасе божи иманалъе цӀикӀкӀараб гьечӀо. Гьелдаса хадуб хирияб гӀамал буго гӀадамал рохизари, гӀадамасе кумек гьаби. Цо гьитӀинаб хӀажат тӀубай досе. Бичасул аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, радал тӀаде вахъараб мехалъ 360 сукӀулеб бакӀниги лага сан бугила чиясул Аллагьасе нигӀмат жиб-жиялдаса садакъа кьезе кколеб. 360 садакъа тӀадаб буго щибав чиясда жиб-жиб къо кьезе. Иман кӀолищ кӀоларищин асхӀабзабаз абилахъ кин кӀолеб гьеб. Мискинал чагӀи рукӀун жодор къаси къади рокъор щвана щибда кваналел лъаларел чагӀи рукӀун асхӀабзаби. ГӀемерисел. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нухда ватарав чи машиналда, чуялда дузаналъ, чуялда вачананиги гьеб жоги гьесул садакъа буго. Машиналда рекӀинал хӀажат тӀубан цо чияс цо бакӀалде щвезабуни садакъа буго. Цо нухалъ авараг ла илагьа иллаллагь абуниги, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар абуниги гьеб жо садакъа буго. Гьеб мехалъ мун гьелда бищун ахиралдаги бусурманчиясда данде ккамалъ гьимун берцинаб рагӀиялдалъун кӀалъай, гьимун чиясде балагьи, гьеб жоги чиясул садакъа буго. Эбги кӀвечӀунани ахиралде, гьеб 360 жаниб бачараб кӀиго ракагӀат зухӀаялъул как барав чияс гьеб лъабго кинабго бачунеги абун буго. КӀиго ракагӀат зухӀаялъул как, радал бакъ бакараса цо 10-15 минут араса къаде как ахӀизегӀан базе бегьула гьеб кӀиго ракагӀат зухӀаялъул какил. Гьединаб жо буго, гьеб мехалъ нилъеца гьабизе кколеб щибил абунани гӀадамасул къимат. Аллагьасда аскӀоб гӀадамасасе къиматаб жо гьечӀо. Хасго бусурманав вугонани, хасго мадугьалихъ вугонани, хасго гӀагарав вугонани, гьеб жоялъул нилъеца кутакал къимат гьабизе ккола. Гьаб кинаб жо халкъ Аллагьас кинаб жо гӀор, рохь, кӀал, боцӀи, цӀул, кинаб жо Аллагьас бижун буго гӀакълу кьурав гӀадамасе хъулухъалъе. ГӀадамасе нилъее бижараб жо гьаб кинаб жо нилъее хъулухъ гьабизе. Амма нилъ жо Аллагьас гӀадамасул къимат гьабизе, Аллагьасе хъулухъ гьабизе. Гьединлъидал балагье бусурманчиясул гьумералде, балагье гьеб жо садакъа буго чиясе. Бусурманчи данде ккармал квералги росун аварагас суал битӀанани, гьав хасалихъе амма аварагас хасалихъе доб гъветӀалдаса тӀамах унаж гъун унеб, гьададина чиясул мунагьал чурулел гьагъул кверал ратӀа гьарилалдейилан. Гьединан бигьаяб динги буго Аллагьас гьелъе кьураб, цоцазул къимат гьабизе малъулеб дин буго. Аварагас цоги добго хӀадисалда буго, бищун квеша гӀамал Аллагьасе кабурлъи буго доб. Мунги вижун, ичӀго моцӀалъ ургьи эбелалдаги ваччизавун, вижизе вижун хьихьарав Аллагь гьечӀин чӀиялъе кӀудияб мунагь щиб хабукӀине? Гьелда хадуб второй кӀияле очередалда хъвараб жо буго гӀадан къварид гьави. Цоги аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъа ракьазул букӀун лъебераб проблема. Жинди кколареб ракь, цо ракьулалъул къадар жинди кколареб ракь чияс гьедуниги, имал документ гьаруниги, имал бахъуниги, жинца яги нилъер къайда къватӀибе цӀан нухал къварид гьарун, яги гьагъадин жинди кколареб ракь ккунани, анкьабго ракь гъубе ахада щвезегӀан, баччизеги тӀамун гавуралдаги бан вахъизе вугила гъодин захӀмат ккавун къиямас къоялъ абун. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кабарукъалъухъ балагьун абун буго дос, кабарукъ дур къимат нилъеда лъалареб гуро, кабарукъ бихьараб мехалъ цо гьайбат букӀун, Аллагьасул рукъ буго, дуниялалъул рукъ абун бихьизабураб. Амма ил абун ГӀумар асхӀабас, бусурманчиясул къимат Аллагьас аскӀоб дувасе цӀикӀкӀараб бугин. Бусурманчиясул ракӀ къварид гьабизе, цо-цоккун гамачӀги биххун кабарукъ биххизабиялдасаги, кабарукъ биххизабиялдасаги, гьеб мехалъ мунагьги кӀудияб, Аллагьас аскӀоб гӀазаб-гӀакъубаги бугеб жо буго бусурманчиясул ракӀ къварид гьаби. Жакъа нилъеца кӀванагӀан дуниялалъул рокъоб. Как-кӀалалъулгицин цо дагьаб нукъсанлъи бугони чиясул паризаяб жо тӀубан хадуб, гӀадамал ризкъ лъикӀ бугонани, гьев чиясе божилъи, гьев чиясе хьул цӀикӀкӀараб букӀуна. ХӀадис буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаз абун буго, цо гӀаданалъул бицараб мехалъ, цо гӀадан йигила мадугьалихъ цӀакъай гӀадан. Гьеб мехалъ как-кӀалалъе цо дагьаб кутакал лъикӀай гьечӀонаниги, гьей алжан жанир йигилан абун буго. Цоги гӀаксалда абураб мехалъ, мадугьалихъ квешай, амма как-кӀалалъе цӀакъай йигони жужахӀалда жанир йигилан абун буго. Гьединлъидал Аллагьас гьоркьоб буго жо, Аллагьас чуриялда хьул цӀикӀкӀараб букӀуна, амма гӀадамасул жо гьагъаб нилъеца хӀакъ нахъе кьечӀого гъоб тӀаса кколаро. Яги нилъеца гъосул нахъе босараб жо, яги гъосда нахъаса абураб рагӀи, яги гъосда лъураб бугьтан. Гьагъаб жо буго дуниял гӀанасеб мунагь нилъеца тӀаде босараб. Гьагъалда релълъараб нилъер лъикӀлъи гъос нахъе босичӀо толаро. Нилъер лъикӀлъи батичӀони, жиндирго мунагьал нилъее кьунги толаро, гьагъаб жо букӀунареб жо буго доб. Чияр хӀакъ гьеб буго цӀакъ захӀматаб жо. Яги вукӀине ккола мун Аллагьасул вали кутакав чи, Аллагьас дур бакӀалдаги чӀун дов чи жинца рази гьавилалин абулегӀан чи гьечӀун тун хадуб, дуца кьураб жаваб гьелъул тӀаса унаро, дуца гьабураб жо. Нахъаса бицинги нилъеда лъала, жакъа годекӀа вахъида ваниги, кӀел-лъабго чи гарудулев вугони, цо нахъа ани гъосас гаразе байбихьу. Доб гъибатин зинаялдаса квешайилан абун щай абун буго доб? Щай абуни гъоб гъибат нилъеда мунагьилинцин ккунгутӀиялъ. Зина гьабурав чияс ракӀалда ккола, гьагъаб жо нилъеца босараб налъи буго. Гьеб жо лъаб, ШафигӀиясул рагӀи буго, зина чияр гӀаданалдехун кӀалъараб, балагьараб, цӀакъго цӀикӀкӀараб гьабураб, гьеб жо буго нилъеца босараб налъи. Гьагъаб налъи нахъе кье босичӀо хӀакъ толаро, гьагъаб къадада бецӀунги Аллагьас гьагъаб жо бецӀи толаро нилъеда лъан букӀа. Нилъ рукӀуна цогиязулго движениялда ватсапалъ хъвалеб, нилъеразул движение гьабизе Аллагьасги тӀамулеб букӀуна. Гьаб жо нилъеда кӀочон тезе бегьуларо, гьаласа хӀинкъизе ккола, унго хӀал тавбу гьабизе ккола. Гьеб мехалъ гьагъаб гъибат гъолтӀасе цӀикӀкӀараб щай кколел абунани, добдаса нилъер ракӀ бухӀун букӀуна. Кидаго ракӀалъ къан букӀуна нилъер щай, Аллагьасда хӀинкъарав чиясда жинца гьабураб мунагь ракӀалъ къазе кколелъул. Амма гъибат гьабурав, гӀадамаздаса нахъаса кӀалъарав чияс дуца жинца мунагь гьабулин кколаро доб. Дов гьоцӀуна ханна хабар бицунеб. Амма доб кутакаб мунагь хадуб. Цо валияс абулаанила, доб кӀудияс тӀехьалъ хъванги буго доб. Жинца гъибат гьабизе бегьулеб жо букӀаран, эбел-инсудаса гьабилаанила. Щай гъоб, бищун дур кири кьезе мустахӀикъав чи эбел-эмен рукӀинарищха? ГӀадамасда нахъаса кӀалъалев чияс мисал бугила босун, дов рогаткагун кьвагьулел жиндирго бугищилал, манжаникъилавал дов цо катабулел речӀчӀулел жо. Гьагъадин жиндир лъикӀлъи добе речӀчӀун, ан речӀчӀун, гьадин кисаги жиндир ругещинал лъикӀлъаби кьвагьулев вукӀунев чи. ГӀезан къо-михьу бараб как букӀуна, кӀал ккураб кӀал букӀуна, кьураб садакъа букӀуна, гьадин кинаб жо нилъер нахъе босун ундал гӀадамаз. Гьединлъидал нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккараб жо буго. КӀудияб рохел буго, гьеб мехалъ гӀадамазе, халкъалъе пайда бугев чи вукӀин. Аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамал халкъ буго Аллагьасул хъизан, Аллагьас бищун бокьулев чи вуго жиндир хъизаналъе лъикӀав чи. Цоги хӀадисалда абун буго, Аллагьас гӀадамасе кумек гьабула, гӀадамас цогиясе кумек гьабулеб бугогӀан заманаялъ. Цо чиясул хӀажат тӀубазабулел къватӀив вахъанани, я тӀубан букӀа доб, я тӀубачӀо букӀа доб, цо чиясе кумек гьабизелин чи къватӀив вахъанилан абун буго, Аллагьас 100 хӀажат тӀубазе буго, 30 дуниялалда, 70 ахираталда. ГьедигӀан цӀикӀкӀараб кири бугеб жо буго, жакъа дуниялалъул рокъов гӀадамазда гьоркьов лъикӀ вукӀинги, гӀадамазе кумек гьабиги, жинхъа бажарараб жо, тӀокӀаб жо бажаричӀониги, данде кканалъ берцин рагӀиниги аби. Гьеб буго простой халкъалъе, гӀамма халкъалъе. Гьанже гӀагарлъиялъе гьабунани, эбел-инсуе гьабунани, кигӀан цӀакъ букӀинареб. Аллагьас нилъ кантӀизареги, цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀине, цоцазул адаб-хъатир гьабизе, цоцазул къимат гьабизе. Ахиралда дица абун тела, дибирзаби, гӀалимзабийилан абунани, цо нифакъалъул, мунафикълъиялъул гӀаркьелгин хвезе вугилан буго, жиндир имамасулгун къотӀи гьабун, байгӀат гъосие къотӀи кьечӀев чийилан абун аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам. Имамасдаса вахъун ккарал чагӀи гьел чагӀи руго хаварижал, тӀоцебе ГӀали асхӀабасда данде рахъарал чагӀи щал, ГӀали асхӀабасул гӀаскаралда гьоркього рукӀарал, ГӀали асхӀабас цо тахӀким, хӀукму гьабизе кӀиев чияс тармат ГӀали асхӀабасда данде рахъарал цо чагӀи. Гьал чагӀи руго аварагас жинда хӀадисги бицараб, жив къиямас къочӀезегӀан рукӀинеги ругел, ахирисеб Дажжалица ахир рахъине ругел. Имамасда данде рахъарал чагӀи. Гьагъаб жо буго кӀудияб мунагь, гьагъаб буго бегьулареб жо. ГӀали асхӀабас хӀисаб гьабе, рогьинегӀан какалги ран, рогьинегӀан гӀибадатги гьабун, хвалчиналда тӀад загьруги бахун, дуниялалда тӀад бищун квешав чи чӀвазе вахъунилан абун вахъизе вахъун чӀвана гьагъав чияс гъосудалъ ГӀали асхӀаб тӀадвахъун. Гъоб жо буго гӀадамасул вероубеждение, ГӀалицаги абураб, гӀадамасул пикру, игӀтикъад, гӀакъида квешлъанани, мекъи кканани, пикру мекъи бачӀани, захӀматаб жо буго хъиине. Жакъа росулъги дибирги, имамги, гьезда нахъ чӀеялъулъ кутакаб баракатги букӀуна. Гуро, гӀакълу обязательно дуласи гӀакълу дагьав вукӀун тегъов, вукӀананиги мушавара. Гьеб жо буго тӀубарав чийилан буго, жиндирго гӀакълуги буго, гӀадамасда дандги балев. Бащав чийилан буго, жиндирго гӀакълуги гьечӀев, гьебмехалъ гӀадамасда дандниги балев чи. Жого гурев чи вугилан буго, жиндирго гӀакълу гьечӀеха дандги баларев чи. Аллагьас имамзабаздаги дибирзабазда нахъе чӀун эз малъараб нухдаса ине Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.